Setjhaba sa Modimo, bana betso, bomme le bontate, dikhaitsadi le bahlankana, ntumelle moso wa letsatsi la kasheno ke go gwetlhe ke go bitse ke re tlo o tsenele nna ha re tla re thola ditaba tsa legodimo. Motho wa Modimo mobantu ye motle mo o ka tswang o le teng wena le ba lelapa la gago, ntumelle ke re ke a go dumedisa lebitso le letle la mbuluki le mopholosi le Jesu Kriste ya tlang mo go wena ke wa ka gale moruti JT Solo ya tlatang a folosa ditaba tsa legodimo. E tlo nna le wena re bule mosebetsi wa Modimo ka thapelo a re rapele. Modimo ntate, Modimo morwa, Modimo moya o matla ohle, papa ka lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste, re goela thuso ka go wena. Re bua jwale ka moshe lentswe le le neng le re phahamisetsa matlho a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Papa ya matla otlhe le mo mosong wa letsatsi le re re thuso ya rona e tla tswa kae ha e sa tswa go wena Ramasedi? Tla ya o kene le rona ka hare go tshebeletso ya letsatsi la ka jeno, tla ya o re etelle pele ka hare go maphelo a rona a motho yo kwa teng a phele. Re mema moya o halalelang gore ebe gona o tsayang karolo ka hare go tshebeletso ena. Re kopa tsena tsotlhe re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste, amen. Bana betso le lona dikhaitsadi, mabantu a matle, re tlile go kopana re theola ditaba tsa legodimo. Ntumelle ke re maemo le ha ka ba mabe jwang, Modimo wa rona e santsene e le ena, Modimo wa rona e santsene e le o re beileng tshepo mo go yena. E tla nna le wena re iphitlhela re le mo kgatellong e kgolo, ha re tsoga moso le moso re fitlhela dipiri tsa gore ba re neng re ba rata ga ba sana le rona. Ntumelle ke re le hantse go le yalo seemo se ntse se re gateletse, Modimo wa rona e tla nna ntse le Modimo wa rona. Joshua le yena o re ikgetheleng ka jeno yo le batlang go mo sebeletsa, ke ka mo le nna jwale ka mmoledi wa lentswe la gage ke re Modimo wa rona e santsene e le Modimo. E tlo nna le wena ha re theola ditaba tsa lehodimo go tswa testamenteng ya kgale, re tle re bale mantswe go tswa testamenteng e ntšha le yona re tle re bale mantswe. Lentswe la rona la pele go tswa testamenteng ya kgale re le bona mo bukeng ya Jeremiah 32 yona re tseya verse 26 le verse 27. Jeremiah 32 re tseya verse 26 le 27. Buka ya rona ya bobedi go tswa testamenteng e ntšha re bala buka ya Mareka chapter 12 yona re tseya verse 29 le 30. Mareka chapter 12 re tseya verse 29 le verse 30.
motho wa modimo ha o bone buka ya pele e le buka ya Jeremiah verse 26 e balega ka mokgwa ke fa lefoko la morena le tlwa ka go Jeremiah le re bona ke nna morena modimo wa nama yotlhe a nka palelwa ke sengwe lentswe la rona e le lentswe la bobedi go tswa testamenteng e ntšha ha o bone buka ya Mareka chapter 12 verse 29 e balega ka mokgwa Jesu a mo araba a re e kholo ke e utlwa wena Israele morena modimo wa rona ke morena a le esi fela o rate morena modimo wa gago ka pelo yotlhe le ka moya otlhe le ka tlhalogano yotlhe le ka thata yotlhe ya gago ke yona taolo ya ntlha amen leo ke lentswe la modimo e ka modimo a ka hlogonolofatsa mang le mang ya utlwang mantswe a modimo a dirisa a re rapele re lebogele le palo ya mantswe a modimo a re rapele modimo ntate modimo morwa modimo moya o matla ohle papa ka lebitso le letle lebitso la morena wa rona Jesu Kriste ke ya o leboga modimo ya matla ohle ke go lebogela matla le tshireletso o mphileng ke sempene ke khona go bolela lentswe la gago momamedi ya mametse modimo matla le thata le bophelo bo bo fileng bona re ya di lebogela papa ya matla otlhe moya o halalelang auke ebe ona o tla tlhalosang ditaba tsena modimo nna ke be se diriswa fela papa ya matla otlhe ke kopa tsena tsotlhe modimo ke tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste amen bana beso re tla re kopana mo mosongo mantswe go ya ka mo re a badileng ka mo profeta wa modimo lentswe la modimo le sentsene le tla mo maphelong a rona le tletse matla a magolo le sentsene le tla mo go rona le tletse le bophelo lekwalo la pele le rile la le bala ke mo profeta wa modimo mo e leng gore re kopana le yena ka morago ga gore Israele ya khale morena a ikhapele yona morena a inele matsogo a ba bona lentswe le hlalosa le re modimo o ile a tlohella Israele modimo o ile a famana ba Israele gore Israele itle e fewe mo lentsweng mo nna le wena re badileng Bibele e hlalosa gore modimo a itlohella gore bagalatia batle ba ithope gore bagalatia batle ba itaole ka setšhaba sa modimo e tlhalosa le go rakota ere le kgosi Nebukadnezara kgosi ya Babele le yena o ne a filwe thata le matla e le ka lebaka la modimo wa rona gore Israele e tle e fengwe mantswe mo nna le wena ke ileng ka go tsela gona ke mo re kopanang le Jeremiah moprofeta o mogolo wa modimo ka morago ga gore a fumane molaetsa wa gore modimo o ile a furalla setšhaba sa gage ka lebaka la gore a fumane molaetsa wa gore modimo o ikgatolositse setšhaba sa gage ka lebaka la gore Israele e tsamaile e etsetsa modimo diphoso ya tsamaya e nyefola modimo ya tsamaya e etsetsa medimo e seng yona lentswe la modimo le hlalosa le re Jeremiah ka molomo wa gage aya fatshe ka mangwele Bibele ha re bala mo chapteng yona ye e hlalosa hore thapelo ya Jeremiah a kopa butlwelo bohloko mo modimong Jeremiah
a kopela morafe bo utlwelo bohloko lentswe le re ha Jeremia a rutse a rapela mantswe a fologa a tswa ko modimo no phelang jwale ka ha ene e le moprofeti mantswe a lehodimo a tla mo ho yena lentswe ke le re badileng le reng wena morwa wa motho nna ga ke modimo wa dinama tsotsotletse nna ga ke modimo wa batho bana nna Jeremia ga ke a nonofa gore nka etsa sengwe na ke le modimo ke a palelwa na ke monna le wena re badile motho wa modimo lentswe le bolela hore modimo wa rona ke modimo wa dinama tsotlhe modimo wa rona ke modimo wa matshelo otlhe modimo wa rona ke modimo wa maphelo a rona o botsa Jeremia moprofete ka molomo nna ke le modimo ke a palelwa na go na le ntho e ka mpalla nna go bua modimo ene e setse e le ka sebaka ene e setse e le ka dingwaga mo Israele ileng ya lusa matla a yona mo Israele ene e le hore ba ile ba ikatolosa modimo wa bona modimo le yena a ntsha sefahlogo sa gae mo go bona a ba furalla empa ka lebaka la molomo wa moprofete wa modimo ha a kopa ka thapelo karabo ya ifumanang ke hore lefoko la morena la theohela mo ho yena wena Jeremia morwa motho nna ke le morena modimo na ga ke modimo wa maphelo ke le morena modimo ga ke modimo wa nama tsa lona go ka nna ntho efe kapa efe e ka mpalelang ke monna le wena re badileng lentswe la modimo le ne le bontsha ba neng ba dumela lentswe la modimo gore le ha seatla se se thata sa yo mobe se ka re gatalla modimo wa rona ena o sentsene a na le matla a gore a ka le lamolela o botsa moprofeta nna ke a palelwa na ntumelle ke re nna le wena re tla re theola ka motheo dithero na modimo wa rona e ka ba modimo ya palelwang na modimo wa rona e ka ba modimo ya ka palelwang ke go thusa lefatshe la gage modimo wa rona e ka ba modimo ya palelwang mothedi wa thero wa rona wa moso wa letsatsi le re iphitlhetse nna le wena re le mo kgateleleng e kgolo empa mantswe a magolo ke a reng modimo wa rona a ka palelwa ke go re thusa modimo wa rona a ka palelwa ke go alafa lefatshe la gage modimo wa rona a ka palelwa ke go tlisa cure e leng gore lefatshe le a e tlhoka karabo ke gore nka palelwa nna le wena mo re balang teng re iphitlhela e le gore lefatshe ka jeno le tletse ka bolwetse ba corona lefatshe ka jeno le a tshaba lefatshe ka jeno le tshaba ga bohloko gobane ga re sa itse re ntse re blamana gore bolwetse bo bo tlakamang bolwetse bo bo ya kae empa magodimo ona ke ona a itseng potso e tla mo go wena modimo a ka palelwa na modimo wa rona la lefu le re otla ga bohloko le ha malwetse ka gare go magae a rona a re tshwenya ga bohloko modimo wa rona a ka palelwa e tla mo go nna le wena motho wa modimo wa rona
ka molomo wa moprofeta o hlalosa hore ha saya mahlo a gage a lebella setjhaba sa Israele ya simolla ya fumana bophelo, Israele ya simolla ya tlela ke tsa yona, Israele ya simolla ya reka le tsene leng tse ba neng ba di thopile gobane modimo o ne a le ka moletlhakoreng la bona e le modimo ya ba bontshang gore nna ke le modimo ga ke pallwe ke sepe, nna ke le modimo ke santse ke le ya khonang. Ke a itse motho wa modimo go thata mo go nna le wena gore re dumele lentswe la modimo, go thata mo go nna le wena re palletse ke gore re le dumele re se mo khoroneng, re palletse ke gore re mo tlotlise le ga re ne re phela ga monate, ga re setse re le mo bohlokong ebile ga re sana taba le yena, ebile ga re sa mo tseya jaaka modimo. Empa mantswe a magolo ke a reng ena e santsene e le modimo wa rona, na modimo wa rona a ka palela na jwale ka mmoledi wa lentswe la gage ke re matla le thata a mo matleng a modimo ha setšhaba sa gage se ka tshepa modimo a ka se lopolla. Moprofeti Jeremia ka morago ga go bona tshenyego e Israele e yentseng a wa mogatse ka mangwele a rapela, ga ntse a rapela karabo ya tla, ana nka palelwa wena morwa motho go bua morena, nna le wena moso wa letsatsi le re tla re iphitlhela le rona re le mo pitlaganong ya bolwetse ba corona. Ana nna le wena re ka raya modimo wa rona ra re modimo wa rona wa palelwa, basomi le basutli ba tumelo ya rona ba ya ntse ba re nyenyefatsa, ba ya ntse ba re isa ko tlase, ba re ke khale le ntse le re o na le maaka, ke khale le ntse le re modimo wa lona o feta medimo yo yotlhe. Ana le wena moso wa letsatsi le o sempene o na le pelaelo ya gore modimo wa rona a ka palelwa ke go alafa lefatshe la gage. Se fela Jeremia a ileng a se etsa ke action. Lentswe le tlhalosa le re Jeremia a rapela ke action. Re hloka batho ba ba ka rayang legodimo, modimo re utlwile, modimo re a kula, modimo re a shwa, modimo batsadi ba re tlogela, modimo metswalle ya re tlogela. Re hloka melomo e ka bebenyang e kopa modimo ka thapelo, e kopa modimo matsatsi le matsatsi re sa eme. Lentswe la modimo le re tsotsotlhe tsena di tlilo go fela, tsotsotlhe tsena di tlilo go fela, empa lentswe la modimo le tlilo nnela ruri. Le ka sheno ke bua ke sa khale mathoganong ke re modimo wa rona wa khona. Potso ka sheno mo motlhodintshero wa rona, ana wena wa re modimo wa palelwa na? Ana wena wa re modimo a ka se khone? O tshwana le batho ba ba lwang le mmuso wa modimo, o tshwana le batho ba ba senang taba le modimo, ba ipitsetsa medimo ya bona. Nna le wena a re tle re godise modimo, nna le wena a re tle re mo buke ka tumelo, nna le wena a re tle re reye modimo re re modimo ke wena, kwa ntle ga gago ga gona o mongwe modimo ya ka re thusang. Ntumelle motho wa modimo ke re ha nna le wena re ka inyatsa dibe tsa rona, ha nna le wena re ka batla modimo le yena a ka re araba jwale ka ha arabile Jeremia
a re nna ga ke a nonofana nna nka palelwa nama tsotlhe tse di leng mo lefatsheng a na ga se nama tsame le kasheno re sempene re akonoletša le go dumela gore modimo wa rona ke modimo wa maphelo a rona lentswe la rona la bobedi modimo wa rona e santsene e le modimo mantswe mo testamenteng e ntšha ke a kopanya ruta nna le wena maemo a ka e ba jwang kapa jwang barutwana ba morena Jesu ba ile ko go yena ba mmotsisa le dipotso go ya ka moo bafarasi ba ile ba ba ruta go ya ka dikwalo tsa bona go ya ka moo bafarasi ba neng ba hlompha le melao ya Moshe ba batla go itse gore melao re ile ra e nea ke batsadi ba rona melao re ile ra e fa ke mebuso e re tshelang mo go yona empa molao o batla mo go yena ba batla go itse gore o mogolo ke molao o mofe mantswe a ke a ratang ke mantswe a re a badileng e re e kgolo taelo e re utlwa wena Israele morena modimo wa gago ke ena modimo a le esi fela morena modimo wa gago ke ena modimo a le esi fela lentswe la modimo le tlhalosa lere namatse na ga se namatsame mewa e na ga ya botseletsa ke modimo ya bophelo ga re wa phedisa wa timetsa o etsa ka moo a ratang a na e ne e se modimo wa rona lentswe la modimo le re itse wena Israele gore morena modimo wa rona ke modimo a le esi fela mantswe a magolo a re o mo rate ka tlhalogano ya gago yotlhe o mo rate ka pelo ya gago o mo rate ka moya wa gago o mo rate ka botho ba gago botlhe e re eo ke yona taelo ya pele re tlhoka banna le basadi re tlhoka batlhankana le barwetsana re tlhoka le ba banyenyane ba masea ba ba tla buang ba re modimo wa rona re ya go rata modimo wa rona re tshepetse wena modimo wa rona ke wena o le esi fela yo ka re lopolang mo boimeng bo re leng mo go bona modimo wa rona ga a palelwe modimo wa rona wa kgona bothata ba taba ko gore batho ba ikgatolosetse modimo ba etsa jwale ka Israele ya kgale ha modimo a sena ba lopolla ha ba tsa monate ba phela monate ba ne ba sena taba le modimo empa ha ba le mo bohlokong ke gona mo ba itseng modimo empa go sentse go se phoso gobane lentswe la modimo le re mo go botlhe ba ba imetsweng mo go botlhe ba ba khobetseng mo maikutlo le mo dipelong ba re modimo o gaufi le bona go sentse go le fela jwalo ke re modimo wa rona o sentse a ka re utlwa ha nna le wena re ka tlisa bohloko ba rona ha nna le wena re ka raya modimo ra re o sentse o le modimo ha gona motho mo lefatsheng le ga e se wena rata morena modimo wa gago ka pelo yotlhe le ka moya otlhe le ka tlhalogano yotlhe ya gago ga fetsa gore e ke yona taelo e kgolo le ya ntlha ga batho ba ka sitwa ke go itse gore modimo wa rona o lefufa o betsa le bana ka bokgopo ba batsadi ga ba ka itse gore modimo wa rona ke modimo ya batang go rorisa a le nosi a setšhaba sa gage se fetogele ko go modimong a setšhaba sa gage se lebelele modimo jwale ka morena wa bona lentswe le re ga re ka etsa jwalo
re tlilo ho phela ha re ka etsa jwalo modimo o tla nna le rona e ka modimo wa khotso a ka re thusa ra tlhalohana hore modimo wa rona ha a palelwe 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 matla a ileng a bonahala koteng ya sefapano a santsene a dira le mo motsotsong wa Hananong matla a ileng a tsosa dirisa le kasheno le a santsene a ka bonala modimo o re lefatshe le ka itaola ka nama tsa lona le masapo a lona empa ha bana control over mwewa ya modimo le kasheno ka o hwetha moteng nama ya hao e ka fokola ha bohloko ke a go hwetha motho wa modimo ke a go hwetha modimo wa rona wa khona e ka modimo wa khotso a ka lefa matla la tlhalohana hore modimo wa rona ha a palelwe modimo wa rona ke modimo ya maphelo a rona modimo wa rona ke yena a okameng maphelo a rona nna le wena re tshepele ena re llele thuso mo go yena re piletse mo go yena re botsa le metswalle ya rona gore modimo o ipatla a le esi gore re mo rate ka tlhalogano tsa rona re mo rate ka dikelello le botho ba rona bo botle ka go etsa jwalo modimo o tla utlwela setšhaba sa gagwe botlhoko ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bosakgotling amen e tlo nna le wena re rapele re inyatse maleo a rona re kope modimo gore a re thuse ka thapelo a re rapele modimo ntate modimo wa batsadi ba rona modimo yo re entseng a bulela moya wa bophelo mo go rona ke a o bitsa papa a ke se ke ka swabisa ke wena modimo ya lokile re le batho ba gago re a gaelwa ha re sa itse go re tlamehile gore re tshabele teng empa lentswe la gago ke lona le le re rutang gore wena o santse go le modimo papa ya matla otlhe ke a rapela ke rapela ke re o re okeletse le tumelo mo re neng re setse re lusa tshepo ebe wena o re okeletsang tumelo ya rona papa ya matla otlhe re kopela pholo mo nameng tsa rona re kopela pholo mo gotlhe modimo ya matla otlhe mo metswalle le balekane le bankane ba rona ba kulang teng ka gare go dipetlele ka gare go di-hospice ka gare go ditronko modimo ditulo tsotlhe tseo go tlhokometseng batho ba borona modimo ya matla otlhe re alla re re utlwile re alla re re modimo re thuse a re ke re thuse ke wena papa ya matla otlhe ke a kopa modimo ya matla otlhe ruta le go fa setšhaba sa gago matla a gore botlhe ba ba bitsang lebitso la gago ba go fetogele modimo ba go itumelele ka matsatsi otlhe papa ya matla otlhe re ne re phela ga monate re ja ga monate re etsa ka mo re ratang re iphile lefatshe lena re go lebetse o le modimo wa rona ka jeno re boela mo go wena o solosa motho yo kwa teng ebe wena o re thusang ebe wena o tlosa motho yo kwa teng re go lebe le go go itse jwale ka modimo wa rona papa ya matla otlhe re santsene re dumela mothateng le bonatla ba lentswe le matla a gago re a rapela modimo ya matla otlhe re rapela le dikereke modimo mo dikereke melomo e kweletseng teng re modimo ya matla otlhe satane le mademone a gage ba itumetse
re ya ba tšhesa jwanong re ba latlhela dithoteng tse tšheleng ha e le gore modimo ya matla otlhe re sa ka ra go godisa re sa ka ra go rorisa Sathane le matemone a gage ba ka tla ba itumela gagolo rona re bua bophelo a re lwele ke wena mmuso wa gago o bonagale mo lefatsheng o etse jwale ka o etswa ko legodimong re re Sathane mo re gatang teng ha ana matla diphepheng mo di tsamayang teng re di gata ka maoto re re ga bana matla le ga ba ka tla ka tsa banang le tsona wena o nne o ntse o le modimo wa rona a re lwele ke wena a re sireletse ke wena setšhaba sa gago se a fela baruti ba lentswe ba fela batlhokomedi ba phutego ya gago ba fela modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu re thuse ke gona modimo ya matla otlhe re ya rapela re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi tsena ka gare go magae a rona o alafe magae a rona dintsho tse ngata tse re tsamayang re di fumana re utlwile ga re sa batla ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bosakhutlhing amen a re amohele mohau wa modimo mohau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate le kopano ya matshediso a moya o galalelang di ba le rona go fitlhella go tla ga morena Jesu ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bosakhutlhing amen